Divorcé de Carla Moreau, Kevin Gage a retrouvé l'amour. C'est en exclusivité, dans les colonnes de Téléstar, qu'il s'est confié sur sa nouvelle idylle avec une certaine Chloé. Kevin Gage a retrouvé l'amour. Alors qu'on le pensait célibataire depuis son divorce avec Carla Moreau, le Marseillais a révélé être en couple. En effet, dans les colonnes de Téléstar, le candidat de télé a confirmé vivre une belle histoire avec une certaine Chloé. Oui, je suis avec elle et je suis très content, il n'y a aucun problème là-dessus. Maintenant je le garde pour moi-même si ça sort à droite à gauche. A-t-il déclaré, mettant ainsi fin aux rumeurs. S'il a donné peu d'informations au sujet de sa nouvelle compagne, Kevin Gage a toutefois précisé qu'il l'avait rencontrée grâce à des amis et qu'elle évoluait loin des réseaux. Âgée de 24 ans, Chloé serait originaire d'Aix-en-Provence. Bien que désormais en couple, Kevin Gage souhaite se faire discret sur le sujet. Agacé par ses détracteurs, il a tenu à répondre. Il faut savoir que peu importe ce que je vais faire, ça va être mal perçu. Depuis mon divorce, je suis célibataire, donc théoriquement je fais ce que je veux et ça ne devrait déranger personne. Je reste tranquille dans mon coin et je ne montre rien. Les gens pensent que c'est un pic, mais non, je vis juste ma vie. A-t-il affirmé. Kevin Gage a tourné la page avec Carla toujours dans les colonnes de Téléstar. Kevin Gage s'est aussi exprimé sur sa relation avec la mère de sa fille Ruby. Selon ses dires, la page est belle et bien tournée. C'est fini et je n'en ai strictement plus rien à faire, elle fait sa vie et je fais la mienne. Je suis gentil et je n'affiche personne. En revanche, comme je ne dois rien à personne, je ne me cache pas. A-t-il déclaré. Aujourd'hui, il s'estime comblé. Je suis heureux dans ma vie, tout va bien. A-t-il conclu. Pour rappel, Kevin Gage et Carla Moreau s'étaient dit oui le 26 janvier 2022. Mais après une tromperie, le couple s'est séparé en octobre 2022. Une séparation difficile pour Carla Moreau qui a perdu 10 kilos mais qui a réussi à se reconstruire.